Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket na dalita bukyaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Ingagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimag na orasyo amin gagayem. Shout out kada Sir Edward ken Ma'am Janice ti Bukawkan Road, Baguio City from Jezreel. Ken karekti diretso amang tartaraba iti unay daytan kaka ken anaraar tinamnama ada Jasmine Rivera, Jody Buenavista, Corazon Gasmin, Lilibeth Contillo. Ken karakay aminen anaayat amang tartarabay iti Jor Drama Tips TV channel. Ket ita adtoy ti pakasaritan ngem Kampinolwan. Engagement Part 3. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Loko daytoy Agpapalo. Ngam di na kayat ti agpalo ji. Aguray ka man. Mga ramidakman iti vlog ko amang ilawlawag itinaskan nga aramiden daytoy nga guuyong. I-record ko. No kayat yu ti palo-palo ji, da kayo ti umuna nga agtignay, san asyak kuno da kami. Kastoy taramiden nyo. Agibati kayo iti tugot. Tugot ti ugsa. Isuday tajay reaction, comment kan agpalo-palo ji. Kasta ti aramiden nyo, tapno kastamet ti aramiden me. Okay? Very simple, classmate. Kaarig na 1+1 la dayta. Unay daytan kaka. Kanya manan nagita sasawam jingjeng. Di yung matlamawatan dayto'y tatang, sabayan yun. Maawatak at na ilawlawag mumut idain. Araramirik mut dayta apagay ay ayamak iti bukpes. Ken pagororayan no ada mauray Angam sana nang iti pagsasaom tar aramidag. No di ket jay talaga pang social media. Kas iti react, comment, follow, share. Nagitatiam mo ka balikas. Saan ka na tugot ti ogsa ka na palo-palo jay. Ita, jak manin maawatan da ita bagbaga matugot ti ogsa. Simple laang tatang. Ti kaya tasawan ti tugot ti ogsa ket bakas. Naman na, nandiyak maawatan ta Tagalog sa daytan. Tagalog at talaga tatang. Ti bakas ket tugot. Mangibati kayo iti tugot. Isuday tajay thumbs up, wano puso, wano agkatkatawa, kada agong unget arupa. Nini, ada nag-comment, basa agmampay. Arakupen nakmamet. Anyat ako nana. Arako bumag. Untatang, ngam kasano nga rakupak dinakto pa inarakop? Kaayan ayat mo ka di dayta. Saan tatang, jak am-amu daytoy. Apay nga rab, akin kidawon na ti panagin narakop yaw. Apay nalipatan yung tatang, at ti arakop ket palo-palo ji. Ay bun gayam, kasalat tayo paro-paro ji. Sige, ituloy mabasaan ti ibagbagana. Sukir da iti tawa. Tangken ulo. Saan ang makauawat? Ungtak man langan. Isurat ko. Hoy, sika, lalaki. Aguuyong kanya. Day tala agpapa arakop ti ammom ngem di mumut ammo ti umarakop. Iso nga itam mangurat. Bagtit. Unay daytan kaka. Baketen ti anak taan ni Jingjeng. Ngem awan pa'y asawa na lakay.
Nobyo pa imot nga umuna bakit? Ay kaun ang kaano nga ta ang makiasawa. Apay aya apakasikuram dayta. Dinto pa'y masikuran ti akin bagay. Naga daw ti kurkurso na daan na dita. Ngamawan mo ti pakiayan-ayatan na. Saan nga may nasiriyaos ni Jingjeng? Ang madanto Agbaak sa amutan. Sapay nagpintas mo ni Jingjing nga anak ta. Sayang ti pintas na no awan ti makasirpat ken ko ana. Manut tawen nan dandan ni Trintan. Obing pa'y. Obing to pa'y jay agtawan iti 40. Ay, sa bagay lakay. Kas kanyak mo't agtawon ako ni ti 55. Ngam kaslaak lang nga 35 laang. Kan kaslaak agrikrik na 25. Na. Ay, unay daytan kaka. Kano, kaslaka agtawan iti 75. Ha? Ay, joke lang bakit? Back to Jingjing nga anak ta. Sabali nga may tinagpukusan na social media. Oray kumaan, may isa nga opisyal ti social media. Nagngatumutan ti arapaap mo bakit? Linto pa'y makapag-opisyal niti balay. O daytan kaka. Kunak no opisyal ti barangay ti Ibagam, balay mat. Kaya't ko asawain. Saan ang makanakam tabi singamin mat. Kaya't natagswil daw agigyan latan niti balay. Homework. Anya manon homework nga bagbagam mat. Kati homework, assignment nga ito ti maestra. Ti kaya't ko asawan. Home base. Agtrabaho dito balay nga agswil daw. No, balay ko namde. Swildram nga ron akatulaw. Nagandayumot ng timbagam bakit? Agpukos iti social media, tagswildo iti dayta. Sa kastaon iti panagpukos na iti amin na video kada picture nga ipos na iti social media. Ede, pailang gaday ta social media na. Di mo lang swildown. Kalokwan dayta. Apay anak, awan pa'y swildom iti bukpes. Nabayagan ang adda tatang. Maururnong laeng. Sa di ba'y bagbaga kit magagara na ninanang mau. Aguray ka tayo pakitak tatang. Apag iso, daytoy. Iso tikit kitaak. Daytoy man nagadaw. Kita man. Saya atan no kasta. Like, pasigmat $0. At damot na yun na atatang. Dayta man Dagijay photok dayta. 0. Ngam at damot na yun na. $0.05. Dayta mo't performance bonus 0.10. Dayta mo't stars 0.09. Kun nagadupay. Nagadaw ngam pasigmat 0.0. Ay unay daytan kaka. Kunak man no nagado asag $50. Just kay. Ha? Addamanen kayat na ti agpapalo. Ay, daytoy manen Raol. Ay na, pakiyakap naman please, kunana. Kitaak man tayan ti flowers ko. No nakapalo-palo di daytoy. Mali, scroll. Ay na. Nabanugan ti imak nagis-scroll. Pati matak, maduldulingan. Awan mo ti masarakak araol. Naglukon. Aguray ka man. Tamapanak iti messenger. Kat ag voice clipak kan kwa na. Daytoy. Sika araol. Apay di mo basbasaan ti sursurat ko. Asakbay akid dawom ti arakop, yakap, kada palo-palo je, sikapay ti umunang agtignay. Mutaleng kamat a klasit na biyag. Unay daytan kaka? Na. Nagalasmat ti message kan voice clip ni Jingjing.
Kaya't nangarakupot nga umuna. Ay, already tamata. Saan ko feel ti mga rakop, itikaskan ko na. Mga no kaslaglang lang nga amang mangkik kada giraram. Ay, sutilot man kilay. Ibagak anapintas, no rejak pa'y nakikita. Lukumot da ito yung tao, tatang. Apay aya. Ibagbaga nakit din ang nagpintasak. Kat saan kami pa'y mutlaan nagkitkita. Napintas siguro ti panagkita na iti picture iti profile mo No bakas ting kabil ko iti profile ko. Anya? Apay nga minabakas ti kabil mo. Day tarupa Sige. Sukatak nga rod tatang. Karga akit ti rupa ti chihuahua nga aso. Uray day tan kaka. Sinuktan na ti rupa na iti rupa ti chihuahua nga aso. Kasta siguro ti rupa na. Aso ti chihuahua kada pitbull ket nagpipintas mo. Apay nga ano ti tao ti rumupa kada kwada ket sana may spilling ti langada makapadulo. Nadaytan ka. Ay, amokon ti ibagak ka ni Jingjing. Tapno rupa nanti ikabil na iti profile. Makaritak iti bagbagaday ta araulan. Apay aya. Kasto iti kunana tatang. Laad ka siguro iso arupa ti ayop ti kabkabil mo a picture mo. Anya, kano nagpintas ka? Dahil tangamin rupam ti ikabil mo nita profile Sana rupa ti laad nga ayop. Aguray ka man. Ta ikak iti rupa ti artista. Daytay kapintasan nga artista ti ikabil ko arupa. Ay uray daytan kaka. Rupa mat, ti komedyante ting kabil na dito'y profile na. Aguray ka man, tag-message sak. Hoy si Karaol, kasta siguro ti rupam anya. Iso adi mo kayat nga ikabil ti pudno aropam iti profile. Very laughable ti rupa ken boses mo. Awan kan, Raul. Aglakay kan ditasapin mo. Gapo iti laughable alangam. Awan mangayat ken ka. Anya ti kunam Jingjing anak. Makisinara kak iti day ta Raul tatang. Takitaak man ti pudno alangana. Day talaang tigapuna makisinarak ka. Nagrapahumot din arasawn. Jakman amo. Ngam adda nga nagparparing na kanyak tatang. Agparparik na nga. Jak nga rod maawatan ti bagik. Kasla kayat kupay at tungpi-tungpison day tataon makita. Asas. Di ka agar-aramid na nakaw. Mga no uppercutin na ka. Nga ore ka lang matalimo daw. Ha? Unay daytan kaka? Kunana nga ag t-shirt iti puraw ken maong anangisit. Awan mo tinakabado iti kasta dito'y park. Dayjay laeng matalalaki. Nakatugaw iti bench, iti sirok dadya akayo. Imposible nga iso dayjay. Nagtaraki ngayon ni iso dayjay. Dangkaw alalaki ken mayat ti bagbagina. Sa dalangana dayjay. Naira na siguro akapadpada na ti insuot itaakan nito. Aguray ka man, tay message ko langan. Nag-message kanyak ni Jingjing. Kunana nga dan dito'y park. Awan ba ti makita malaksit iti dadya babae. Nakatugaw iti abay dagi iti masitas. Nakabado iti pink a blouse ken maong a pantalon. Imposible nga iso dadya.
Kas makita kat adala nga na dya babae. Kan sana bagtit tilangana. Ilinto ta ni Jingjing kat pamagtita. Wag, ano magbagtit ni Jingjing? Ay, message ko man langan. Nadak dito sirok ti kayaw ang nakadikwatraw. Unbelievable, arupam dayta. Tim imagine nagpatarupam kat nalaing ako medyan ti abakat ani Elizabeth Ramsay. Anya? Tinumpis na ko ta. Sorry Nakla atak ngamin itimbagam. Diyak nagawidan ti ima katimayab di tapispis mo. Sorry No saan kala napintas, Jingjing? Pakinlikod at tarupam. Unay daytan kaka? Nagpintas kagaya. Kaduan na kami na pamagtiton kat saan anasaya ti panagrupropa da. Nagapgus kamutan ngagsasao? Nasakit ko ng bata saan anapgus. Makaiwa nga rod ti panagsasaom. Sabagay, in fairness ama ko na, at damot gayam, nataraki amulloong. Mulloong ko ng kanyak. Saan akasta, timbagak? Mala, sana na ita ti pagsaritaan ta. Amom, Jingjing. Bilibak at talaga ti pintas mo. Oray si ka jackpot yun, nakasta tilangam. Ti imaginok mo talangam kat kasla ni... Ay, saanan? Saan kun nga isawang? Ngamday tay ngay, kumidyante ako bayamon. Jak dangdanggan ti bagbagam, Jingjing. Adda ngamin pampanunutak. Anya ti pampanunutam? Agbagay ti langata. Agbagay ti langata? Saan adata ti agbagay? Kastan na talaga. O di, data nga rodan? Wala. Ha? Kastat kalakana? Ija ito pa'y bukpis kat agi narakop ti saan nga gaam mo. Unay daytan kaka? Sinut-sutil kalay day. Kayat ko ngamin ti mang sutil kadagiti nalaka amaasar. Anya? Loko ka Nakadua kan Ay, sorry Ay nalaka ngamin at tumaytayab ti dakulap ko, nagpalting tilapayag ko. No saan kala napintas kunak langarodan. Tiritirak tatanggal mo. Unay daytan kaka? Jingjing. Uray agkaratayab tadakulap mo niti pispis ka. Jakpat yan, adakas ka tao. Talaga asaan Raul, nasingputak. Nasayat mo't ano kasta? Si bibiyag ka di pa'y lagi tinadakil mo. Anyat panagkunam na unat dan. Saan mo it? Apay adamdamagam ida. Kaya't ko ida amam mo. Ngamin, sanak mo't adakas a tao. Kasmatkin ka. Nasaya atak mo. Damdamagak no apay akayat mo ida amam mo. Gaputa nasayaat ka, kung nasayaat mo tatao. Kaya't ko ida amam mo. Kaya't kang agbalin na nasingad agayang. Kastalaeng? Woy, adapay aya sa balay. Gayum laeng? Woy, apay kayat mo nga dapay sa balay. Diyak amukon ka Ibagak taon iji balayaw. Narigat mo't no dito'y sirok na ti kayaw ti pangyabkasak iti ayat ko kin ka. Ha? Naibagamon kaka? Unay daytan? Pagsaritaan nyo adwaraytan, tagpada kayo mo dandanin mapuros iti kalendaryaw. Podno dayta, dandani kayon sumagpat iti kinabaak. Sige nga Jingjing. Paysuntan ti engagement. Saan lang nga engagement iti social media? No di pay kat iti pudno abiyag. Alangan mo't nga agin didiak pay laeng nagimbag kamot a tao. Kan naimbag pa iti panagruprupam. Paada ta Jingjing. Naimbag ti panagrupropa ta ugali ta. Anya pay lang arod nga itururayan yaw. Kalaysan Wana na, tata. Ikalaysak ni Jingjing iti kabita na panawin.
No, saan na namang namnamay ti Facebook tawan mo't maururay na. Agin-engage kami lang nga na doa kas kada palo-palo di. Ulay daytan kaka. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Engagement Part 3. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang trabay.